zoo, lub sij hawm no na, kuv yuav qhia rau peb yuav npaj dab tsi na yom, thiaj li quảng cáo tau Facebook na. Nej los saib na, maj mam saib maj mam sau raws li kuv, nej thiaj li paub npaj dab tsi ua ntej, nej thiaj li quảng cáo tau Facebook na yom. Thib ib na yom, thib ib mas yog tus tài khoản na, tus tài khoản cá nhân na yom, cá nhân Facebook na yom. Thaum peb los quảng cáo saum Facebook na, tus tài khoản cá nhân mas nws yog tus tias quan trọng rau peb kawg na yom. Peb tsum muaj ib tug tài khoản cá nhân nws muaj li tias nws có lịch sử tương tác muaj li ib lub hlis mus txog không giới hạn na yom. Yog koj tus tài khoản koj tạo tau koj siv tau muaj li plaub tsib xyoos lossis ib ob xyoos tej ntawd mas nws kuj yog ib qho zoo kawg rau koj na. Tab sis koj puas nco tias koj tus tài khoản koj puas nco mật khẩu na, koj puas nco lub xov tooj koj đăng ký koj tus tài khoản ko na? Koj yuav tsum nco cov thông tin no na, thaum ko koj thiaj li mus quảng cáo tau na. Thib ib ne yom, npaj tau ib tug, muaj ib tug trang cá nhân hais tias nws có độ tương tác loj saum ko ne yom. Los thib ob yom, thib ob na, thib ob mas yuav tsum npaj muaj ib tug tias trang yom, trang fanpage ne yom. Los thaum npaj muaj ib tug trang cá nhân na, lub sij hawm no peb txhua leej txhua tus puav leej muaj ib tug trang cá nhân Facebook na yom. Tab sis nej tus trang cá nhân Facebook nej puas nco lub xov tooj nej đăng ký nej tus trang Facebook cá nhân thiab nej puas nco mật khẩu na yom? Qhov no thiaj yog qhov tseem ceeb ntawm nej tus trang cá nhân na. Nej tsum kiểm soát tau qhov no na. Thaum npaj tau tus trang cá nhân, muaj tus trang cá nhân rõ ràng tas na, thaum no nej yuav tsum mus tạo ib tug trang fanpage na yom, npaj tau ib tug trang fanpage thiab na. Thib ob na yom, thib peb na yom, thib peb ne, npaj na, muaj ib tug tài khoản ngân hàng na yom, tus tài khoản ngân hàng na yom, ngân hàng na. Yuav tsum muaj ib tug tài khoản ngân hàng ua li ntawd peb thiaj li thanh toán tau online na yom. Chạy quảng cáo no peb yuav tsum xa nyiaj mus rau Facebook, Facebook mam li hiển thị peb cov quảng cáo mus rau cov tib neeg muaj nhu cầu peb thiaj muag tau khoom na. Li ntawd peb yuav tsum tạo thiab muaj ib tug tài khoản ngân hàng na. Rồi, thib plaub na yom, thib plaub mas yuav tsum muaj ib tug tài khoản MoMo na yom. Los yuav tsum muaj tus tài khoản MoMo na, vim yog saum Facebook thaum peb nạp nyiaj lossis thaum peb liên kết peb cov tài khoản mus saum tus tài khoản quảng cáo saum Facebook na, ces peb yuav tsum muaj tus MoMo yog ví điện tử thiaj li nạp nyiaj thiaj li khaws tau nyiaj rau Facebook na yom. Nej yuav tsum muaj tus tài khoản MoMo no na. Facebook lawv tsuas quy định tias peb muaj cov tias tài khoản ngân hàng Visa na yom, thiab cov tài khoản ngân hàng tias thường mas peb yuav tsum liên kết qua MoMo na yom. Yog nej muaj cov tài khoản Visa, cov tài khoản quốc tế ces nej có thể áp thẻ lossis thanh toán trực tiếp saum Facebook yeej tau na. Tab sis qhov no mas kuv xav mas peb yuav tập trung liên kết ntawm MoMo ua ntej, nws kuj yog qho zoo rau peb na yom. Qhov tos ces peb yog leej twg xav paub meej ces mam li nhắn tin rau kuv na yom, ces kuv mam li hướng dẫn rau nej ntxiv yom. Rồi, thib tsib na yom, thib tsib mas yuav tsum npaj nyiaj na yom. Npaj nyiaj no ces nej tsis yuav tas npaj ntau na yom, nej tsuas npaj tias 500 txheeb lossis 300 txheeb xwb ces nej twb ua tau quảng cáo Facebook lawm na. Quảng cáo Facebook ces ib hnub peb tsuas chạy quảng cáo 100 txheeb lossis 70 txheeb los yeej tau lawm na. Ces thaum no yeej muaj, thaum peb chạy ib hnub 100 txheeb ntawd ces yeej muaj qhua no peb ces peb, yog peb paub teb qhua ces peb twb muag tau peb cov khoom mus thiab na. Ok, tsib yam no na, tsib yam no yam tias peb yuav tsum npaj ne yom, yuav tsum npaj ua ntej thaum peb los quảng cáo tau saum Facebook ne yom. Rồi nej nco ntsoov tias sau tsib yam no na, txawm nej mus kawm qhov twg nej los ntawm kuv los nyob qhov twg, nej tshawb nrhiav qhov twg los tsib yam no nej yuav tsum npaj ua ntej na. Li no nej thiaj li los chạy tau quảng cáo saum Facebook muag khoom na yom. Rồi nej muaj dab tsi xav nug na yom, comment lossis nhắn tin rau kuv na, kuv mam los teb nej hướng dẫn rau nej li cas kom nej thiaj li chạy tau quảng cáo muag nej cov khoom na yom.